Элӗк районӗнче пӗлтӗр кино залӗ уҫӑлчӗ. Салара ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсенчи культура вучахӗсене ҫӗнетессипе те тимлеҫҫӗ вырӑнти ертӳҫӗсем. Иртнӗ ҫул Ехремкассинче те юсав хыҫҫӑн культура ҫурчӗ халӑха йышӑнма пуҫларӗ. Халӑха юр-ташӑпа килентермелли вырӑн, куракансен залӗ йӗркене кӗнӗ. Урайне ҫӗнетнӗ, пӳлӗмсене сӑрласа илемлетнӗ, сусӑрсене анса хӑпармалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫаксем пурте вырӑнти культура ҫурчӗ проектпа пурнӑҫланнӑ. Икӗ ҫул каялла халӑх пуҫарӑвӗпе клуб тӑррине те улӑштарнӑ. Вӑт пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫак клуба ремонт тумашкӑн паянхи куна эпир 4 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ тӑкакларӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, тумалли ӗҫсем кивӗ ҫурт терӗмӗр ӗнтӗ, татах нумай-ха. Халь шутласа пӑхнӑ майӑн тепӗр 400 пине яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулать пирӗн. Ну, шанатпӑр, кӑҫалхи ҫул ҫак пӗтӗм ӗҫе туса пӗтеретпӗр эпир. Таса та юсаса ҫӗнетнӗ пӳлӗмсенче паян ҫын татӑлмасть. Тӗрлӗ ӳсӗмрисене курма пулать кунта. Ҫак клуб пуҫтаранпа халӑхсем кунта туртӑна пуҫларӗҫ. Каҫсерен ача-пӑчасем килсе тӑрӗҫ, ҫамрӑксем килсех тӑраҫҫӗ. Дискотекӑпа шашка-шахматлӑ выляма килеҫҫӗ, бильярдла вылясшӑн тата теннисла выляма хутшӑнасшӑн. Кунта тата фольклор ушкӑнӗ те пур, юрлама та килсех тӑрасшӑн. Шашка-шахматла вылякансем хӑйсем хушшинче нумаях пулмасть турнир йӗркеленӗ. Унта палӑрнӑ Ехремкассисем паян Элӗкре иртекен район тупӑшӑвне хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Юрра-ташша ӑста хӗрарӑмсем кунта аваллӑх пӳлӗмӗ тунӑ. Алтӑрпа сӑра курки, хултӑрчӑ, ӑса. Ӗлӗк кил-тӗрӗшре усӑ курнӑ хатӗрсене ятарласа ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарма пухнӑ. Ал ӗҫне юратакансем те эрнере пӗр хутчен ку пӳлӗмрех пухӑнаҫҫӗ. Халӑх пӗр-пӗринпе курса калаҫасшӑн. Живое общение теҫҫӗ вырӑсла. Вӑл ҫитмест. Кунта ӗнтӗ пӗрле пуҫтарӑнни пире ӗлӗкхи йӑлана аса илни анчах мар, хальхи вӑхӑтра та кам ҫӗнӗлӗх пӗлет, вӗсене сӳтсе явма, пире пурнӑҫпа пӗр тан пыма хистет ӗнтӗ. Лайӑх пуҫтарӑнатпӑр. Ехремкассисем Раҫҫей тата республика программисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ пулӑшать те кунти ҫуртсене ҫӗнетме. Ҫӗнни вара яланах малалла аталанма хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Корнилов.